दिया है, हम कहीं दिया है कि हम कहीं दिया है रामचंद्र तेरे। Kene kade ke kubur ke shyrkhei ke belajian na Bereli Uttar Pradesh ke bapeni ke bor bama jong ke Madiang. Hapdang ke eriong ke shyrkhei telah dapat kuat mentip ke menia sasngap ya kena ke video hadu banakut. Baruat kalian ban share, like, ban subscribe ke kumju ya kena ke channel. Kena bapenio ik news update ban sawan. Kene ke jingjia ke shyrkhei ke sor Bereli Uttar Pradesh. Hapdang ke eriong ke baklan weu briew bala phrang ban bat ya katin. Kenang benom her ulah syara lang penban bat katin syasuny. Kene ke jingjia ka pen ka jing shyrkhei jong ka suny beneng ka bala link shop ya ka than North India menta ka kenti. Ka jingwan hier jong ka eriong ka ba shyrkhei kala miru ka jingjia ka bas ngosi. Ka bala miru ya ka jingdu ka bakrau ha Uttar Pradesh bat ki than North India. Ka jingdu ya ka jingim ka eriong kala penyap kumba khendai phongut kibriu ha ka distrik bapher jong ka Uttar Pradesh. Kadau ka jingyap bunsin kibriu gilayap namar ka jingkelon ki kenroing ka jinghap kiding. Bat ke jingja ki bayadai badu pertat kaler ka baklan kala tur bat penkelon ya kiding ki bilbut bat ki dukan ki badon harus surok kine ki jaj eriong ki juan kaka hapdeng ubenai leber swaban wan uslap monsun kilat pathai kubor kilapan ya kadur jong ka jing penjulor ka bakrau ka balajian na ka bor jong ka ler तूफान आया था तो उसमें टीनें उड़ रही थी और 4 लोग हैं तो हमने कि ऐसा करो इनमें रस्सी से बांध लो बीम में बांध लो। बीम में बांधने के बाद में तो जो है रुक जाएगी। रुकने के बाद में तो हमने वो 3 साइड एंगल पकड़े थे, हम एंगल पकड़े थे, वो रस्सी से बांध रहे थे। पकड़ने के बाद में ये हुआ तूफान आया, जब इतनी तेजी से आया बारिश में तो वो रस्सी टूट गई। वो तीनों लोग वहीं रह गए और हम ऊपर टीन के ही साथ ऊपर चले गए। हमें नहीं पता, वो कम से कम नहीं, हमें जो उम्मीद थी कि हम खत्म हो जाएंगे कि 50 फीट की ऊंचाई ही से हम गए थे, तो हमें पता नहीं थी हम बच जाएंगे। हमें खुद दिख रही थी, हमें पता नहीं कुछ बच जाएंगे।